Pictiúr a de. Drochaimsir an Gheimhridh, Athrú Aeráide. Pictiúr a héan. Sa pictiúr seo feicimid beirt duine, Seán agus Máire, ar a sábhíonn só os córna telefíse. Is é an clár atá ar siúl ná primetime, agus is é an tábhar atá á phlé air ná Athrú Aeráide. Dar le Máire is 5 chasta í, agus aontaíonn Seán go huile is go hiomlán le seo. Go háirithe nuair is muinneann sé siar ar an ngníomha seo chatte. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo feicimid tac faoi bhreat sneachta. Is é an teocht atá ann ná 8 géim faoin róphointe. An gredfá. Is léir gur gíre crua atá ann, gan éon cheist faoi. Pictiúr a trí. I pictiúr trí, réabhann puipaí san áiléir agus feicimid an tuisce ag tac tríd an tíláil. Déantar dochar mór don tac agus ní mór don chlann fiosachar ar an bloméir chun an aghaidh go réiteach. Tugann sé bille €200 dóibh. Déanann an chlann éileamh ar an áireachas tí, ach mar thora méadítear an costas áireachais an bhliain dar gceann. Pictiúr a 4. Sa pictiúr seo lá gaoifar atá ann, agus feicimid go bhfuil crann tar éis titim ar char mar gheall ar an naigh láidir. Ar ábhairí an taobh, ní gur títar aon duine san achtar seo. Pictiúr a 5. Tá na gathracha ar nós curcaigh agus baile clia búlta go donna ag na tilta sa pictiúr seo. Feicimid bóthar faoi uisce an seo agus tá na seirbhísí tarthála ag déanamh an níhil chun cabhrú leis na híobartaigh. Tá an scigail céine ann i mbaile clia agus feicimid gá chár tréigthe ar shrádaí chonaill i lár na cathrach. Pictiúr a 6. Tá an pall sa trá ózóin le feiceáil sa pictiúr seo. Is léir ó seo go bhfuil an teocht domhanda ag dul an airde de réir a chéile. Feicimid chomh maith lean na gnapán air dá bharr. Ní féidir é héine go bhfuil an timpeallacht de mhaol agus tá go leor fianaise chun an méid seo a chruthú. Ceistena. Cén clár atá ar siúl i pictiúr a héan. Cén teocht atá ann i pictiúr a dó. Cé bhéad a chosnaíonn an bille i pictiúr a trí.